Den·oba macha, su·oba boja, dipu dipu dake dongaiamo. Da·ona kingking gangpu dakpilba·rongamo. Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-na. Gitalni video-de ian na·simang nikangna gita man·gen, na·simang mai dake chanchia, na·simangba comment-o janapatna gita man·gen. Aro anga na·simangna ia brother-ni full video-ko na·simang nina sikenchim ong·ode anga description-o link on·atenga, na·simang napange nina gita man·gen aro una support-rangko ka·atbo. Maidakode mikkangchi uaba dal·begipa channel ong·e, na·simangni support-ko man·e kusi ong·e, nama nama video-rangko ra·bana gita man·gen. Na·simang support ka·atpabo ine na·simangko mol·molna gita kusi ong·bea. Aro na·simang ia video-ko mai miksonganio taria na·simang bon·e nianggenchimode ma·sina gita man·gen. Hai da·o joljol niangskana. Bini video naba rikkitko anga niksoari da·o namna jokonba namja, da·o namna jokonba namja. Manderangba biko sao tokongjok, intokongjok, indiko mangba mikrilsija. Den·oba macha, su·oba boja, dipu dipu dake dongaiamo. Da·ona kingking gangpu dakpilba·rongamo. Da·o da·onioba ian mande skaming jigrikanirara. Da·o da·onioba ian mande skaming gisanirara, election-nirara, mai dakanirara. Baisik mancha biade, bioa election bang·aming ia. Election-rarako minio mijao election bang·e ong·mitingo chimong datrikama ia. Chingade minion bon·tokjokde chinga jinmarangde. Kale election-ni, kale election-ni kina dikpilamo. Na·songba gimikan namnikjonggen anga chanchia. Are dal·de ua cha·rina bidanna bira kaming kamingha. Da·o bini video-ko nikoa. Kemaba bi·a dakonga. Kema ka·janiba inpila dakonga. Da·o Gambegre by-poll-o susa pil·gen niba ina dakonga. Iko nike ia mandede namnaba changjajokma ine angade chanchionga. Mai biara mandean maiba dakgipasaje. Mandean maiba dakgipasaro biara. Maina biara ku·sikin ku·jol toktok dake ru·a. Mane subok bitsokgipa, subok bitsokgipade chetchetna chatchatna jekoba ian dikin dinggrekari dinggrekari, balloon-iari opaia. Bacha bibal nika, bacha subok donga, ichan ku·sik ru·a, ku·jol toktok dake ku·sik ru·a. Bilmik makari opaia ia ku·sik ru·gipa, subok bitsringgipa, do·mik hitchakde. Ian di dakgipa gita, indakgipa habiade. Ina soba agan atoba rikmik brangari chikainoa. Achakkuri gitaha. Uni gimin, ia A.K. Sangma na·a da·o ia TV-ko niksongo ong·ode, changgipinode, indi dakgiparangko video tarina bijok. Anga nang·ni biwalkoba anga namnikja. Maina changsa angni Tikrikillaachi ango, angni baju, A Sangma Mix TV-ni dokano angni napakbo nang·koba anga grongbaa. Ino anga nang·na cha on·a. Inora na·ara angade tangka paisa dongja gimikan cha rarani ringoa. Angade cha·ani grin maming saloba cha ringja. Mikode mirara cha·ama bijakrini, buari na·a inoba cha·rika anga an·tangna gisik rongtang chanchi dongbaia. Ian dakgipa biwal dongako nang·oba ine. Da·oba angaba mandeskani, ripengskani donga donggijakode hisap gija, on·akoba miksokgija indike cha·a ringa. Iano nang·kode nika, da·o nang·kode angade inatgenchim anga contact number dongo ong·ode. Indiba jibongbo, ia somoio nang·ko nikrika. Indiba na·aba jeo donga gisik ra·bo, gisik rakbo. Bang·a mandean nang·ko ka·o nanga, nang·ko nidika. Maina na·ara jekoba chikjoljole, jekoba rikjoljolaia. Angkoba na·a da·o chiken. Anga uiatenga. Indiba nang·na anga ansal ka·chakbo inede aganja. Indiba na·a gisik rakbo ine aganatonga. Maina nang·ni manderangko chikgiparang sa·dik tokongjok.